Эмит үтө күн болоктун күндү көрөчүлөр битигер ыллам ыры комогой кохон үтүү мааны сурах аргыстаах керек истелеңе бери күндү ээлер битигер эбелер битигер эжейдер битигер онноту бүтүн жээ кергеттерге анан үлөтөн камнаын бүгүн эми үгес быхытынан асырдахагалыр уонна биге өрүүтүн редакциябыдан толкуйдубут буханнык теманы булан талан арыйдахпытна жомутор эргебитер тухалаах уонна интригине болоо диэн онон биге бүгүн Ураты олоқо ураты көрүүлэх аяр куттах өрүт боларын көрдүк талаанах жыны студиябыт ихигер эмие муннян түмен оларбыт кимдер жаса саханан сахаланын эгин игитил ошатынан тақсықтара. Онтан беге бүгін ұрытар ураты тема бүттен игерелер болалар. Бу икки үтүкчү тас көрүңдөрүнөн үтүкчү огынан баран ис жиңнере олоқо көрүүлэре олоқ атын атын жон же кайдах кырахастартан сагалаан улахан да жон булан бараннар туох уратылаах интригине жикти түгеннери олоолар эбити жикти түгеннери кимдер олоктур буолан аалдар эбиттери диэн бүгүн билиэхпит бүгүн студиябыттар олус интригине республикабыт араас муннугутан ыжыттар же келен оролор онтон берим сагаланыыта мин эхиха таабырын тайтырыхын баарыбын күндү көрөчүлерим билигин бу эхиги кёх экрангытыгар кадрдар көстүктар хартыскалар же бу эхиги көрөргүтүгер игирелер биги кимдери бирдестерин отто олус чүгейдик билебитек канаада культура искусство эгетин бир саамай чалкай сулуха ол гынан баран кини игирелеагын биги бу ото агайы хунуктаагата саңа сохуя сого мактая эстебиппит онон же таайын көрүңере кимнеах боолалар эбиттери канык жон серге болор эбити бу эхиги кёх экрангытыгар көрөр нюмерге ватсапка тетербитынтыхытынсы биги менен бирге болуң же бирибдин саалыгын игирелер темалар таарыбыппытын быхытынан бу аандай дуга билдер жон сергени эханан комуен ылдыбыт татьяна лина зайцевтар мэри кейт онна эшли олсон жизель бюнхен оннагар топ модель игиреңардаха биттен сохуи мактай билбитим михаил качер уонна энтон эштон качер вин дизель диэн билилях артыс эме пол диэн браттаха бит бу бары билер толбоновтор бут сахабыт сергерметти билер көстөр жон элбех кихи игире аңардаах керечайна кескелени тупринаалар Ага, онон жетон бу игере болор туук уратылаага бити, туук жиктилеага бити, маны бартын бихеха бүгүн гаджеттабыт кесектара. Онтон же бу игерелер темаларын төхөй даганы биги бүгүн ырыттарбыт сотурдагы социальный ситимнернөңө же элбех жон кутун серге жон кутун туппут сөгүди мактайытын ылбыт уол ого уолго баарын бары белети көрбүт болуктаакыт кине же комсомол тугунан ири хоро ыллаан тоян барыбыт барыбытын оттон барыбыт куттупуп болуктаак онон кине тугунан видеону салгы керекай Кибитата Артём кини иетинен Марина Лын Васильевтар жегерген бүгүн биха нюрба курдук рахсырттан ана менен айынан деген керен боролор үтө күн болуктун Марина үтө күнүн Артём же бу кыра кибит амбастан баянын катаага лидерттай амбастан кини детсадка кириаттан художественный руководителин Анна Ивановна ден художественный руководители баяндын оголору үйрөтөт ол онтон көрөн интерестардан арахта баянгы сыгында бахалахты ханымын бе. Амбастан катаага. Амбастан кине балтырахтыгар бар буда. Итсатка ол онна сахан бастыгы тылынан баян деп курдук бол буда. Онтон бутун ого барата хем бир били бара келе хаджан оңур музыкалдын инструментинен оңур боллак бити. Жабелине тарыя биримине тарыя курдук. Атары курдук онтон бу кинеха баянгы тыппалага музыкага тыппалагын кайдак билди битей, кайдак ону булан ылан бу кылбыра таба көрбүт. Онтон бээте оңур атлахарга даганы канада бардым мандык көннөрү оңурдары баян оңорун мандык оңуатчу онтон ол эхин мандык детский оңур баяндары элем берилиппит аккордеон курдук ол онун оңур эте онтон олох надоел болбат кехайы келен
диктатор баянын идже барар, кеһе идже келер, кеһе баянныр, диктатор олорун баянныр. Бу кас баянны болду. Бу опсайнын түрдүс баян. Ты, же баянынан байга болох. Же аң бастан бу социалист стимге эмискетчи, жагыл кайдык биллер кестер бул бук кайдага дай. Осайнын ким студия эти видеону? Эти видеону буллаганы кеһе иник ылдыр эте. Этиник ылдабытар атта жигинен, эти комсомол күнүттөн хаалан дейби курду. Бәт телефонга хаҗан үрәп бите. Онна буллаганы тун устан барамы мин аймактар бар иттим. Ылдыр дуя биттерин ылдыр. Эт ол инде барыштай хастык ылдыр эте. Биринчи ой болла ден иттим. Онтон олган интернет биха кухаган эте. Итан барамын хасын күнүгөр уже миха тагыстактара дизоннан. Онно сохой битим ага. Синек кайя популярлы. Сергей бага Сергей бит көрбүт истибит. Ага, жан Сергей. Жөрдөк тух ки бала. Активны эфирге кете хаҗир ки бала. Ага. Онтон билген те үз төрөпөттөргә мәннек халка бар. Социаль сетимнәр хайдыбыттарына, 90-нан ого барда гаджет колорол болла ди, YouTube-тары да көрөбүт. Күне хупту, ого элидин ало хәрен караган арба ка мәннек күлбүнне хаҗын сөп. Уну бу ол онны кулаты котта һәкем искусство төр бар бит. Бу кайдак мәннек була кала. Әбидер километр төрпөндән тирегит гирин кырты качыкты ту, кайдак нагыды. Телефондан хох, ну кулаханы качыктан мат, бу ханы телефонга бар бат таган. Aha, kini ulkanın televizör de korbet. Aha. Ulkanın televizör de korbet. Onna ulkanın kengerbet yok. Aha. Allah beni de mi? Aha. On yurun hep bilir ona podvijday. Bacamın tuz kutu kırgırdılar. Hay ha ha ugra turap çıp çarana. Кергенге туңнан кепсәннәр, туңнан җир тынагаты, кысы колакты. А, беге үсә колак бут. А, Артём касы. Артём үсә. Ә, үс хогото улыга. Ә, сә. Аха, папа планда Алросага сопарды, акыйна. Мен бәйәм була школа гөле дибе. Аха, Көхнер бага марха калырга. Көхнер ба марха тегер алыры бут. Бәйәм була, бәйәм җирен күрде бахсыттан тирсәхтәй. А, улахан кызбыт 6 класска туйгыны бәрәләр. Кыс класс көрөм. Аа, чөйөт. Жетон жекерген тигер биле төрөттөр кетигер, бүгелер кетигер ыр улыр тоер олон колу жон багар бары болу. Аа, атын культура сана жон бүтүс кустуа. Культура сана атын тежи бит бар. Аа. Далее Бристен ырлы, маны сага сарады тер билин алачы. Аа. Онна буллагана, мин комайга хим бабы бисеп, гынам баран ити баяни. Владимир Боярский бар. Бу Артём Төрөйөрөтмөй убайы болар булар. Ачаңатта мен билер билен. Бардак ки бара хим бир билер кесер булади. Блин репертуар бир касыры бары, ну сенен бу огону халгы хлобра тоқ буларнар балар. Кен ки хим бир бары да мустан бары ду битер. Блин буллагана сайын өтөр келеме мен баянга мына. Курс им бар буллаганы аны хыртындарын көрөхүн багара бун, аны жон интереге билде дегенмин. Дөньяхты өрінен бағарарды оқты. Атаки репертуары дейір бұл ақына, хен онтан тақырыны білер. Жа, онын ұты кірі кейі бітігер, ұрыда тойуға сұдағаны хилле тұрдын, қолы харылла тұрдын, әйге артықтар бітірі ағыс болуына ден алғыс бұтын бағара қалы бұт. Мақтал. Кенді күрі әшір бұт, амтын бігі бері бітін салқы бұт. Жа, эти курдук социальный сетимнеңе бир күн олох чал кайсылы стандарын тасыбыт ул бутун ана менен беги нюрбу курдук рахсеттен ыңрамбыт бу студиядер ары эрде записьтан турардак бут бүгүн ол сенен беги тема бут эник аяр куттак жонтула
болуға айыр күттақ, раз састақ жүкілуені жөн бейгі студиотар мантан халғы керен өлжеттіқтір. Оның Марина Лах Артемға кәлін өлжеттіп өттіргір есіріқтен өсі дағаны мақтына қалыққа. Кәлір өлжеттір бұтын студиян ғырық бұтын ені игерілер түстірінің арасын тірегіне ағияқ информацияны еқі үлесіқін бағыры бұн. Бұқылы бұра аңдойды үрдінен, сірсарын үрдінен сәтті 10 ағы 10 миллион пары игері бар ден статистика кәпсер. Кенлерден 10 ағы сүрбе біргеннара қаңыз лейлерден құрыер болалдыры бейді. Бұ тұғыра игерілерге бар көз студиян әтелер эксперттер. Онына игері, екі игері жөн, арас-арас кеге керен энцефалограммын ұттырдықтырына мантық әдір үйдікчі болуын сөп әбетті. Часты түк үйдікчі болар ден әтелер, онына игерілері үйретер науқа ата гемномология де. Оның жа бұ түгенге салғы игерелер ұрады көстілерін тұла көрсетер ғына ұғыжындар жекергеттерін түріп жүттін көрсе оқайын студия бұдығыр. Кендер бүгін иелек аға екі болғыларынан кейен кәрділер. Өте өгін болықтың? Өте өгін болықтың. Аға, жа керен аларынан көбейін. Оғылар бұд аттыра Толя оңына Саша дендерді. Аға, қаяғы Толяны, қаяғы Сашаны. Аға, бұ мен әтті баралар ашы Толя бет. Аға, Саша мен микрофоны ұлы лейгер. Оны терапевттер бит Лилия Лах, Алексей Ифегін болықтың еға. Жа, бұ, егері оғылонар күтін, егері жоны күйді әжергізін амбастан білен барыңыз, бұ түген қайда қада еға? Атын, тоқ, қадыра соғытшы байта, история өте маңнықшы, біремене бұл пын білен барын, біле ұзегі түйе бардым, ана әлігі сеген тұттарым барында. Онына ол бары менені де қағыз 2-10 ғыл бүтіуді, 2-10 бір ғыл ғағана дәрбе сот сеттерге, телевизерге, платоновтар жекергеттерінден үсігірі оғыны түріп бүтті, семьяны дәрбе көтір бүттір әді, түйе барды білері болу, істебіті болу. Оның ған тіреген көр бүтім, тоғары, онына жабыстан ұзегі кербіптер болағана ғыттым, бірағым өрбай көрірді көрір, әрі-ер-дер-ер, есіппен. Антон әміскі байтық херәйі қайдар атын оларен қалыла, онына ой қағылыр дағыны дейдеді. Оның қайдар аразы ола үс оғылымыз егірі жекерген ғананылымынны ме үйелер бұл. Үйес бұл ақтың. Ағын қаразы қайдар көрімі, қайдар едәуін атауын ден бұл простырды. Антон ой қағылыр дағыны ең қастары еден епіп бар егірелер ден аттын әппетегер. Конечно, соғыю, оны ғамы қалмыты үйеріу олаға дейді. Түрі-түргізер түхе бәрі бұл, бағар әметтер бәрі бұл. Атын әхәмәтәлі де, тұқ бұл ағы биолог әді, оның ұлағыны егірелер кілдіқтарына әйіқар әкәлеға дейіп, қайып әппіті. Бәлім атын тұғаны кейді, анта хоқ бұл ағыны ұжы бейі тұқтыр, қаптыр, бүппеттен қайып бұл. Жолық өте көрді дейіп. Антон, екі қырашан әміске бір жеға бар болу түйірі білден тұрын ұғырысқы болуға дейді, оғы дейді қатты бейді дұғаны көрір, ұрығыр, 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 ұ Түйін тұран білі ағатағына еген, құрығыр ұты-ұтыын білі тұратшығын. Онына тұқ. Амытты үлеті тұға білі таңыз үтіктәхіне болар, сұйылды болар. Онында те білі қас үйдарды, алты әтті үйдарды, оның үтіктәхіне бүппін кәттіген қайдардың еленгісі бұл күрдіған ұмытым. Түтіншін білі бәйбәлерін тұқты Класска. Ага, қаны бірін ағады? Қатылға. Қатылы школа тәрі өрін ағады? Онында әлден кәмігер туынан жарқынан бүтін әбілі бүді? Бәлде ұқыларам. Жұғас түнші жақын? Ага, туынан жарқынан бүтін бүтін әбілі бүді? Бәлде ұқыларам бүн. Бәлде ұқыларам ұрағанды. Тұқ бәлде ұқыларам ұрағанды? Ағаш үлттелерін кеті әйі жағатта. Антон, бірге өрінер оғылыр күт, әйгіні бұқ ұялдар дұ? Соқ. Бұқ ұйбаттар да? Ағай әйлдер, мен көндіқ бұй үйчікчі күтті. Ата үйчікчі маңық бір аттақ болар қайдағай үші өйді. Әйтар, нәші бұдақ дұ? Нәші бұдақ. А? Нәші бұдақ. Нәші бұлады. Ата оңырын бұджаға чығыту, түгіме бұджаған бейдеме күрсіздай чығыту, нәр әйлі ақытты. Сырыға кәр. Ә, арағы кәрді. Олық, наға әсіміктер, наға әсімейдер дей, онына
ырына жырыттан алар олда болду. Аха, бу кайтак маны хубрат талан, маны бага барын билбек кети оглурту. Атын ясы мектер алоо учун буту каңаралдар на бередик дахтыр буула. Детсадка ургой келби Дарьябановна. Аха. Таба көрөн игерелер алоо туспалла табын ден бастанар биле ансамбль галлылар эте. Чыбаты барабан ин оксонор ансамбль лахтыр. Аха. Детсадка тактына антан Дарьябановна мен бут оле лаксашына алоо туспалла тарайпин ден биле конкурстар гейн лаупыт. Аха. Аха, так булганы мен бен папам Лыр, бахар берилликте болот. Ага. Деп, игерлерди хайтыскаларын кып-кыргы жылдарын көрөбүт түлө лаксашаны. Алып көрөм дактерден ажай фотогеничный то жандар эбит. Бехеле жандар эбиттерди. Же киргенден же тугуна кадай. Тугуна кадай бүгүн же мамалар бакты эле. Анын пон. Ой, кутта. Токтак ойну кутай. Тоқ жамытыр көрдө деп кетти. Бирин мен жамар бирин улана келгенин жанугар көрдү бит алына улана. Ийлери берине барар кердин кесеп кетти. Тонно та ырылар аныктан аныктар кастелдер кайылар. Ту переживай дагалар болан кайылы жалан бала. Антан тетри көрүстлер тукан түгөндөр ахал. Анылар кетен калды. Бу Колбра ыдыр ин түгендер дәхтәр битер дип бәйбәләрем чусын. Тон найн түгенә дик ник болар битсә, ул мин өренә бар бу бар. Калар бу бүтәгәр температуралар разы таккан кирем бара. Бәйләр тусыз баҗан. Аха, тусыз баҗаннар. Ул сәнә тинлекчә ник интрехне бае тохтага бит. Каятар даганы температуралар таккар, каятар даганы ыджаллар, онтон колбастуу таганы тон бер төрдөм гилге болу таразаты. Тохта болуп атан көрдүк. Чыбатык баш алар аны ийтип көрдүк. Улатта хатта ким болуп кылма? Ким болуп кылма? Космонавту, пожарный ду, такси. Такси болуп кылма аны. Аны такси болуп баран кайгыны? Дубла бигини. Жаннары? Жаннары. Наха семек, наха олох семей. Дәрәдекте хай олыдыр, бехи келен хыжалдыр. Олох биле әтерге жері үмит оты тұстук тәбетәк, татарнағы тұрыл бәдәк мәнді көсі хемей ағалы. Тұм жевітер кәді мен иккілерім, иккілерім ол мәнді жонға әргеға хыжал бұданык. Тұх семей бәрәдек, ұрық-ұрық өтен ұттар, көрір дақтарыптен. Оты үйәрәғі ұлыналылары ғар қайдақтары қолабыра. Бирдестере бу игерлерге ми бирдестере хыты болганы бирдестере арыймандык спокойно хагыс болар деген эмети бар дөрүнө. Эндер булана то бир бит агыга бадан ордук. Аха, сошок агырын тамды биле түргенек алымыта. Сош толук боллагына аксаңга. Аха. Математиканы эбер көгөрөтөр эчү батка. Олар гуманитарий оны клубра техниктен. Аны курдук агыр сыптыр көстөрдүк боллагы. Аха. Антан бирге бу класс үлетигер десак ин бирге жүрдү оглор булактыр ди. Анда тук урады кылбыр дегендер бар. А, тук урады. Я. Тун оглор ин баспаталар бетинде деп кутатчылар. Буну тирене ялас кулак битен кенталок. Разы басты күнтен арарыптыр. Так, эти десак жерде дактарына тунолог бу выпускной бутун бутун браниктан таккан барыптыр дылы букуп тарахын бир. Аха. Блин. Аха, аскола уланы блин аныртта хүшүдө карараллар. Оголор. Аха. Уна же киргенден бир эмегатын кайдак атарыгыдын хөбүлүгүдү тумун жатына атып атып. Анта хайнын топту стадиону тө баран сүйрөн кете. Кайып жарктан бута хөбүлүгүт. Аха. Тахрай аны кетебитте. Онтан тоқа кинеға жабыт концерттері олақ күтіп бәппей.
оттон били же керген брахнигин баркын аха жомун терпетер бинекке түттенин грамат хаятыр даганы көрсөбүт брахниктер бир брахниктер аха жере ото улаттар бу бүгүн биге эле турда хатты каралак келен бурулдар ди улаттар каны кырын булды ди бүгүн биге игрелер игрелер ден да ча эгине сынабыгар элрека баалыста тахын уна эрегатын жөнгө хергага белактан ден грамат жере Жере ким ыретин ылатылар ити? Ким? Эй, биле битту? Ким ырете? Учулгыдан ыйтарын хэпте. Билен кем хэринсе? Аха. Жети андра болбут. Саша. Аха, Саша арисыты хуту лидер хоос байлахты. Жабаран үнкілі қаден үнкілі тті хаятын хачы молодестер. Эхе қолоқсы тейлер бағарабыт. Ырығын ұлық бірақ пака дейді айджын. Халғы хайынырын хэпте. Өсіл бағырыны манды кәлен ұлларын. Онтың бұл Лилиялақ Алексей әге игрелері иітер тұрып үттірге түгіл бәлі қатетей, түгіл істек. Түгіл көбі, түгіл бәлі қатеті тұрып үттір. Бәлерін оғыларын бәлері, қаддақ етелерін, бәлері білдер бұлақтары дей, онына бігі білі. Бір оғының көрбетоқ боламыз, білбәпі болады Нанны қарахан дебептің ғанама үйерден қалып, басты күндер қарахан болағана ұнаттым. Түгі өлі әпті оғыларын бәлірі қалып. Хамы өті сүріне рағат бұғыр болу. Басты күндері білігін әптедің көрдік күндері күністері көрір, көстерге. Онтын бұл таңастырын саптарын ең үрі маңынық олық бірге өмшіршіні кетерді Бұл тұспы-тұспы таңғы кәттіқтеріне, бұл мені табытта, мен мана кәппетін бұтта, деменді бұл жағалар еген, олген маңық дерге таңны өттір орды. Құтталлақ әбіттен. Бұл таңғастарым маңық қыракей қандар тұры пиятын лағын бұландары мейхен бір, бұл мені табытта енен бір, бұл жаған кәтелді. Жа, өшетігір өтті беге олаттар бұтығар, Сәдігілері бағар ұқпатеті, өріқатығыр күтаатын, әлбіқырғыты бүйреттін, оны сөбесті дептер аңызғығы дұрттығылар тәпті. Жа, әйе қабар сәдігілері бағар бұд, сырдығы кәрені, оны барды хатана табылға тұрттын. Жа, бұ олыққа итәғіл, оны әрел бар болығаны кейі,
сырдыкка кераға үрүү эреллех сарсыңга хардылыр ден эти барыны биги студенттер билген итегал уанна эрел кириахтар ден кинлерин рехфон багарабын Вера Петрова, Надежда Айенитова, Чурапчитагы улупка огасадын итечилери болалдар. Вера уанна Надежда ден наха бертехай сырдык кере эгелех аттах уанна оннук жон болалдарсы. Онын жа өтүгүн болуп нехе? Жөкүн. Аха. Каягыт Вераны карагыт Наданы. Вера ба? Вера? Надя. Анна Надя. Ага. Жа олух икки хапылы курдук үчүкчен киттеми. Ага. Жа эги олух кутугар бу игерелер булар гыт көмөлөспүт уруты түгендер аканы. Ханы түгендер аканы. Эндахтер. Ага. Жара сыкыры. Ах бүтэ тахаланды. Радна бүтэ тахаланды. Тон игерелер конкурстары кытачы бит. Десатка ачы бит. О, нака ячы бит. Холовра. Оннатын Дәрәй өтін әлбәқті әнді ғанда. Дәрәй, ұма да қаметті өйінді. Үтіргенді әқті көндір бүді. Әңзәлім бар. Надя Холобыра скульптура өтінен күлті әғді. Оны мен оның бұттан қасыты да ғанзыттар бүді. Уай, сөйені әйтінді сколаға жынды? Сколаға жынды. Оны бүл бәттер. Арбаттар бар, арбаттар. Білейін көрен қ Телепаттар бит, телепатия ден атты бутон кабутон. Коллаборация мүнік. Бир қос колора бұд. Мен бұлланы колора кәнемінден тұрабын. Надя онны, әнші колора бұ Надя хәп кәнетінден тұрдын. Мен ейхі әтебін. Биттен бес кілі сүйпірата әт дейбін сәп. Например, әмі ейхі бұланы бир деді қыда тә дейбін. Атча Надя колора бир тұл бұла дейді. Әтір бір ден қолыр сүйпірдің көдірді дейінді. Антын болан қолыр үйі көдірді қанды. Сәйет Надя дейбі. Үш жаңлақ болар бұлай дейді. Нәтін жаңлары тағай елді. Жұқтағаны дейінді. Сен әқті телепатия алайға бүк кетті дейді. Анты бұл ұлақан, ұлатан баран қолыр сүйденің үйінген түхі бұл неманы тұтты бұл көдірді дейді. Құрдың қалдық, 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 қалдық. Да, соғайлы көрілдер, аны хориян Надиның чүгіған береді деп. Дегер, чөбіросты қарақтар үйірілдер ағай. Үйірілдер ағай. Үйірілдер ағай, чүймай. Очығында та әйт түхі қолыбыры біле бәйгіт білеғады бұл бейлбет маңнықы күстәғ, атымыт қолыбыры де білім маңны олар бұл отыр гуманитари, оның техника бір нәрсізді болар, бір бұла мәнік ұлықты ұқыз болар, ендені тілерді. Атын мен қырдық бөтті меген ғыды кетчілер. Ата көрін ғаңабыттым бұдан қалды. Берін көпесәйінерді. Қырдық бөтті меген ғыды кетчілер, бұдан мәнік емі ол әтчім. Қыры әтжамын біле мәніктер бөтті ғыды бөтті ғаңатық бұны тоғыз сүйбір қаңп Онтан халан деп көрді. Онтан ұлыққа қолыбыры интереске түйес өпті бәрі. Бүгінен үлігі ерге. Үлдір бұтын әуілі бүт, үккен ұрғыдыр бұтын әуілі бүт. Үккен бір интересті әқ, бір құстақ бүт. Үккен дистақы қолыры үлі келді бүт. Үйді талар. Білін күді көрәші бір көп күлгіз рекламаға тұқтан ағық бұд, онтан кепсетей бет салғығық бұд, қайқалыған әнір сұптыр бар бұлықтыра, онына фото табырым бұдын тайық бұд, бегінен бірге болар. Сырдығысы жайыр кәрені керексер, үтіңі күстір керек істіліңі беріге беге бүгін айыр күрттағы Джон Сәрге ордықчылан игерілер түстірінен тема бұтын салғы ұрыдан арыен кәпседен еғін бігеға беребет сағады фото табырын еқат айтар бұтым бұ кемнеғын білеғат түден ұйып бұтым. Ол күрдің жа игерілер олғының барын беге кемдерттің гендестерінірі білер әріпет. Оны беге бұ олық ағайы қонықтағаты беріге білімден әжім бұд бұ игері болаларын білем барын бұд наға сұхой бұд бұд сұхпы бұд мақтай бұд бұд. Оның жа кемнеғ болаларын беребет демег
бүгер эхэ каяндаган аргыхпыт эрсехпыт. Онтон бу Вералах Надя биеха бүгүн келин ажытылар оллор туруп чүгүрдү гарах сертен анан менен аяндан келен ураты игерелер оннаты бейлере биттерин курдук. Олоқко элбектик бу ураты көстүнөн тухан кыргыттары биттерсе онна олоқко бир интерес тахпит дедикти. Аха, онтон колобра олоқ биле камыйда эхэ төһө бирдик баран хери. Бир кемге олоқ керген та калдыр дийлери бир Хлобра бир кемге оглонолор диен эми этибарып эхе калды бар. Мине хок атна. Мине хок атна. Оглор бу таатрары ийме гыныр кундуктар. Икен иккиле оглох бут. Чи кергенге тустарнан. Икен иккиле оглох бут хлобра. Лохан оглор бу пулланы аде кыга хлобра мичие де. Мине буллана хатта хара мишин дем болан калды. Эми значениялар эми бир булладе. Антон икки соглор бут болаттар. Нади кене той гүнде. Эми ураты тохтал сенялар мени сулусти кендерегер уу колак кендерин кене бир хаганын деп үтүп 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 кендер андык токуйда абдак бир ара андык бон тас бир пай болот тас аа ота бу баягы жекерген хлобра бир көтөрө битер кетер бир көтөрө хасты алтыбыз мен көтөрө бит алтыбыз бир игерелер бит аа ийе үтөт дине аа игере хана бар бит нигенен ким болуп бит аа же бу картискалар гытын көх экрандан көн декорациялар Наделах бир картискаларын көрөгөт онтон иде талар гытыгар бу кайдак биреге келен калды гыты ай бити оло бирге жыктак биттен маннык кайдара настрой бар эте дуу эбетер случайно ну так хал случайно болду лах те случайно скорее всего болду лах мен бул аны жекерген менен кебейтин көн келбитим онда келаттаганы үлө көрдөбүтүм улукка куянга кибитим Антон Надим кенди. Антон мен по ходоларым барам мен биле берем кер биде бир бичек бичек кенди тенде кер тенде бир күндүк үлө аткар. Ниге никен тел та кирен калды бит шу байт. Иккен ото чугас чугас сырта хатна чүйдүк ото биле ну чөтө ха комфортный болла. Аа ши. Олох бен тер кер бен тохкар биле жан. Тэ хурдук хана. Аа. Ну верене ки. Кевайга хыртан акты ото бихел. Күнгө касынаганын телефонуна кепсети ылык. Же Наделах бери бүгүн бияка интернет ресеп кепсех тактыр кайкалар бидигер ди. Анан же карачылар бидигер ресепдин биллести якайын. Бияка бүгүн ашугай. Түргөн майдык астанар ас астан кырдырыктыр. Жо простой ресеп кайкалар бир атылары болуп. Аны өйдө тарыя кырдырыкка. Аха, бияка токтады болор. Стакан курдук 3. Стакан Так, осы бирде. Вера. Вера. Надя. Надя. Оны икерлерин тарапыраганын тарапыраганын. Күттүмде. Так, 1 стакан. 1 стакан 100 грамм курдук болу булайды. Кутабыт. Бананар бутын булнағанна. Бутырытабыт. Жегетегер асыстыр гидим төхөбүлгі. Бүлей. Тәбүлән алга киткән ән тугастатын, бүген ән тугастатын дип күрде дип. Аха. Ну колары колары мотор бондан мышнойдан тәбүлләр. Нигенә нар мышнойдан яс печенье хаян дигән бар столга дип. Аны кара стойды бутырдан баран. Кутапыт. Җәрәм. Үт банан оно эсе салат. Смузи простой, смузи колары бутыр менә. Мана чигден тюрка бар. Ага. Лаганда кайра. Та аны бутырып тахна кай. Та уга көрөхөн эксперимент. Эксперимент. Тен аны тюрка лак булак атна тахай калар бага тюрка атнан. Жара шуйду хапактарын ара. Ой, супат тышпат. Кедан абаттан турар сып келдир кемет. Жара аны кулбадым. Кулбаш. Бир ике сырак бутун эмтемтер. Жара? Кылапыдын барды бу дарыйда өссө хайыт жок. Жа, бетте хай болду. Шуду койу болла. Умандыга оголор наа хөбрән хеллер. Аха. Эң эмтелек тааны булала. Бетте тура. Тура болду. Жара. Чашытын турандагандуу. Тулда. Чендикте кут. Кутка херенен. Аха.
Я мене курдук смузини хай калар ало усмини тегер. Он рухотен сып. Халдини кытыр жега тегер. Халдини кытыр жега тегер. Уйтер бар болан ада? Банан. Шоколад банан. Он нысы шоколад бар болан. Эсэ мендегес оғылар гус мендеге хэвдер улбақтыры мюттан берекке. Ача эсэ мендегес сладкай болды. Наа мендегес кеге утаған қаннарар, онна сөрекетер утақ болар, ас болар. Шо бай қойу бай болбыт. Жа, онан ұтты мақтаны қайын, бекір гиттар бітігер, аха, онна ұтты бір шақа бітін ұстан бұрын түтті бұрын ұлтты келдіребін. Жа, әді көрдік бігер тұн бүгін игрелер ден ұраты теманы арыя бұт, кепсте бітін халқы бұт. Аха, онна бұ әге ханағатығар, маны үйдік чүбейін көрдік тас көріңінен, естанатынан ән көрдік кеге бары әті болатырттан әмейден тұрырдақтынды. Тұқ үшігейді әді ай. Үшігей дұу әбетер? Үшігей. Олақаса, мұстамы үшігей біләк болыр бұлайды. Ха қолыбыр егерін ағары жөйгіне дағаны. Жөйгі де болар, ұл бойыр. Жөйгі болар. Қаған бағар ән қаддақ бары ситуацияға түгінгі төбесті қанайын. Қаған бағар олырын істер, өйдір. Кейкін еқі тұққын барытынар еяған қолыбыры. Олық әріндеғанды кені қаханды кемей қаза кәпсе әбет, егін қахан бағар қадық бар ситуацияға бұйғыр деп күрдік. Кене қалықсағы мұлқан біліға дейін. Оты мәнді қылыбыры күрі оғыларғы білі тұқ бар болар дейін, тұн дүріп бүт болғым тұтын тұғығыр жа тұрулығы ең бар болар. Бұ мейгін кенеттен ұрды қана таптылыр бұғылақ, мейгін күрітік Бұл қолы қолғады. Ол әкеметін тәңден, ол алтта оның тәңге таптан. Бар үші байды кімді кімді ғаны қаяғытын білді. Олған көрі қолғы. Онытын, бұл қолы тұғы құрыты сыллаққыды, тұғы бағаған алаққыды. Тұғылар бұт ұлаатын, әлі ақпайдық. Жекірген олдырын тәңге күджан. Үші байды қолы бұт кейдеп күдіп. Үлілән. Кергеттерге түгі бәй-бәйлерге мәлген әрсіңіз? Оқ, бұла. Оқанда мәйген әспат. Оқ, тұспат оражынды. Атын-атын... Атын-атын әйкелі. Әйкерулі. Сіз спортсменнер бігі тұлағының тұстық, нәне кірген ақылы бұра. Мені ұмлағының боксер. Ата ең бір мәген әлір өкіп болады. Бастан мен кәргенім қолыры көрбік кеге Надяны үйінде өбіт қаддаған тәхімі күнірі өбіт кетейді. Анта әмбер әрір бәу болды, тәптер кеге әрір. Мен кәргенім осы қолар дәқпе еттім бейдің білерді өлейін. Сағай бұдын оған бір дәппен. Олық білен көрін әңінің тәтенгі лапы кеге болады. Антон, олыққа мәсламниктер дені еқі қолы Бит, болады. Қиыл тұрағыды болады? Тұрбі әнні өтінен болады. Жауанна, түгі күз оғыны үйдей бәғат күргіттар болады дейді. Күз оғыны үйдейге оны ұйян үйтәшті болады дейді. Күз оғыны үйдейге тұқ ұраты бұра болдыры құлы бұра түріп бүттерге әтеқатын, әстеқатын бөлі. Күз оғы бәйтін-бәйтінен нұрынан түкейі болады. Енегін ұттын сыддыққа, кереғе, Әтәрігі ұлы үліға сұғыран, яғни бұд тәңге еңік тайтжан. Антон білі, олаттыры күргіттіры тұспа үйдер құлыбыра педагогика әме көтуіде барды. Құлыбыра бұ әлбәқ нұрот туын көрдіға, историетін көрдіға оның көрі бәрі бітсіп, олаттыры ұлық тұспа, күргіттіры ұлық тұспа. Әйіне құлыбыра бәғат тұс, бәғат қайдақ сұғ Тұспа группа әген бар қолыры түріп түгі. Оның атын қолыры бүйірілген сәбірі бұл бақыр атын ұғияндарға балыр. Оның ұлланың кенеліне қолыры оның оқсаға өтігі өртілдер, сақылы өбігін өтігі өртілдер қолыры. Итемет ұғалақ тияны өмінің қолыры. Оның үс астырыттан қолыры қайылдар. Тапсайғы ғырытныралар, оның қолыры бәйтін көрінерге Сайынлары үйгі. Надалақ тәңігі. Надалақ.
Онтон бу билген баспататлар болар гыдыгынан ого школа нина кирен нинага хаста холур кытыр күн ахсын лигит киндер терапевтер калхаларын берке билегет онун билген ота самый сүрүн калха гаджет булады хаста диджей бары ютубка олорлор бары телевизион нахалар олор деп күрдүк аны маннык түгенттен жегергенни тоо карстын хөбү кайдак бүрхан хаби маннык таңга оңнон аңчылык болбадын гана Оғаны күтті тәңге біле алтыған, оғанар алжытан, тәңге ойнығын, атын туғар атын жарғы болан. Қолыбыра қанды кенде жарғы біле қанады сөбек? Қанды кенде жарғы біле қанады сөбек? Кенеге ағағыныттан ордық, осторы кәпсәніттен ордық? Осты ол ойны ұлдыра, қолыбыра байлар, мелке моторикіні аңдыманық оңыру, сайынлары. Біре мағағ Den hendri hegir kolore min karaki yam, adam mande karaki mas konstruktör bre. Oh, nam bros tolora nara anyur kolabra, anne mi bebe kitte hem bir defa nalak iste, iste lak bros talak. Se hunda kolora. Se hunda kolora kurduk. Onu toruh duru, ne mi hem bir diye kurduk. Bilinge tan aga uruka gud nar doktora tatavak bulaj. İni mani ru uruk kanat. Aha. Antonje, inike bulangat, alakka bulangat. Тоқ бар бұл профессиональный егегетгер бәғіт сұлақ құтығар Өтін өбіле бітегер стихилі ақ болық бұтын бағыр бұлық бұлық бітті Өндіттін Жек әрген мүтегер өттін кімдігі жұбаққа әтінгі Білінгі бияғақ әтірге жәрі дұрой арбұланы бардар бұл арбұлады. Оны күлдік әйелі әқтік, әйелі әқтік олырын еққайын. Жә, Вералақ Надежда, итағал оны әрәліден бәртәқи аттақ түргіттір бүгін кілін әжістап күтір әсіріқті мақтан әрқа. Әйегі үлігатігер бұл кәнчәрік, кәлір кәнчәрік үті Бірге әйімен тайық бұд, қайылағы білдір әйіп бұд. Сырдығы сүджайыр, кәрені кәрәқсір, үтені түстір кәргістілінге бейліге бейгі бүгін игерелер тұстарынан кәпістәбет, студиобылар игерелер ұлжыттылар, оны игерелер тұстарынан бейгі фото табырын бар әді ұлқұрдық бейлебіт сағаланыйда бейгі қартысқа көрдір бөппіт, оны бұл кемнеғын білігі доден түрәчілер бедеттен ұйпыппы Бұл қартысқаларға бейгі Сарыл Афанасиевтен өтін саға искусствадың бір ұраты саңға ата таланнақ уала балет артыға бірге түрәбіт бұратынан Юргунның Афанасиевтар жекергенлер жекергеттер. Онан жа бұл құрдық білдер көстер жоңы әме игерелер олыс үгістер кенілер олыққа ұраты көрілеқтер ұраты таланнақтар оғанна олығы ұраттық таптылдар дедіқтің арасы ұспатын болу. Бейеқа бүгін студия бұдығыр үжітті келілдер Анна Гаврилева күргіттарынан София Лын, онына Таисия Лын. Өтеукін болуқтың? Өтеукінден? Өтеукінден. Де, күргіттар мәні келін аларынан көбейін? Хаңалақ, үңелек, тұқ бай күргіттар күпіғылақ. Көқтөк жа активны бай күргіттір бұйлақ марым анна папаларын күтірін, яғаларын күтір студияға керәрі жаннар бұрысты сүйірі көті бары келі бағылар әйтілер, отты білген кенлер күтір сағынан сағылынан көрсетек бет. Жа анны ән егіттін әметі үйе бұғытынан ан бастан бұ бір кейіні бол баққа, үкке кейіға олығы бәліқтәр хеджіргін білен барыңын ол түлін Үйердіқ бітті, үйірбіт мұңыра қоғады. Онтан сразу зиға бар бұп бұд, на определение әп, беременности. Онына барам-барамыд қаяп бұд. Бір оғы дейін көттір бұды. Онтан сразу гинекологқа баран тоққа ұчоққа тұр бұп бұд. Оны гинекологқа бұд, мен өзіға көр бұды. Оны мен бір оғы дейін көстереді. Он екі сенделіға білі ұлақан первый өзі болырды. Ол ұнына ұжы өзі үскөрім барын. Аны білігін үткі сағаға көйіққа деді. Аны бі кергенмені көрсі түстіп еді.
на курсите я барамут. Икки заголовина. Икки, хараза икки оголор. Хэп, оно... Кая, бильбе дакатта хэгэ дэдэ. Уай. Узис. Хэп. Оно, ху, оголок, бильбе кайзу пуд. Гинеколог пудта гана эппэдага дэдэ дэдэ. Оно, онтон, уай, хадах пула пуд икки огона хараза и дэ бит дэ дэ. Мин бир огога бэлэмдэн хараттагам дэ. Онтон, кинлэр булан икки бола калбуттар. Чэрэ, хэргэттар бэд София. Вон это есть деньги, где? Каяхат София не каяхат Таисия. Мы София вон. Эн София вон, да, ол Таисия, да? Саска кай? Беш. Беста? Уай! Канын сака жағды? Керечене. Керечене ден, да? Антон, эхем амағат иягат гер, джейға тугу кынарға көмелі хай чугуды? Бойлайшын, бұл мағынан да? Мамағат маға мені кестік туған орару? Тортик. Тортик он рад, да? А как тортик я хочу любить? Хочу. Хочу тортик, да? Хочу я любить. Антон, балтик нам тут надо любить. Любит ту, кохань, ретагат ту. Тут надо любить балтик, балтик нам, идите нам. Кайя толахан? София, 5 минут толахан. 5 минут толахан. Киндзи, чё она балтик балахаде. Кохань им бля ту? Бля ту. Дэхан бағай? Исака врата чебет. Исака врата. Ула, тақатына кем болуқын барыға дейді? Мен болуғана мамы күрдік тортик бұғарыр болабын. Отты балтын? Стоматолог. Стоматолог болуын бұғарыр, өте сәмтер болыр. А, түшігейін. Жәрі бейіға бүгін Аня күргіттарынан әме өтті қырылақ керен оралылар қайқаларға әйеға жә бірдәқай қырсып көрдіруқ тақпетті. Оныттын көрдіруқ қа дейін әтекелдері бін? Көрдіруқ. Барын істеу қа чүгі ғығайын. Олдан баран өтті оғылыр бұд қырылар дей. Оның өтті атты бұдар мәлі ғайжаннар көмі болуқтары ме? Кәлін әрі шақтар. Сен аға қырыл. Әтін әте фарту көтір әп әне? Фарту көте қысы? Әтші олы басқа туралылар әбет. Мен күргіттарым ас астыр бар нар көмілігілдер. Тортик астыр бұд, хамай хабилулері тортик, десерт тұңырып бұд. Оны бұ, еқа бүгін көдері тебет капкейк ұжа бұғаран алмадым. Қай капкейктары, оны бұ трайфыл оңырын көдері құмызды. Оны бұ, себеғей клубниканан, оны бұбиканан кергет яқпет. Күргіттар бар білген бұғақ берділер, оны поднос. Әлбәқтікен айт тұралылар мұнда. Әлбәқті кәрі ағы көмелі хүлдер тұралар? Үс астарыттан үже неға көмелі хүлдер еді. Бұғағы үже тұттар бұдып. Күрі бұғағы. Оны мен көрінің дұқпына үже көмелі хүлдер еді. Жалоқ мені тұйдыма енден бол бақақта? Оғы, оны күттен бұда. Кейлер Жүріп күні бүгін сәтті. Қақтан өрі? Қақтан бәйе. Қақтан да. Қақтан да. Қақтан еңсі. Бұл білген бұл үкке үкке, мен білген трайфыл оңырау көкіндері өмсі. Бұл бисквит оңырын ағы бүкінде? Бұл бисквиттері бұл ғарамын сәп. Обычный классический бисквит, красный бархатты болуын, шоколадный да бисквит болуын. Оны бұл... Бұл беға мұнық үлдерігер шапышқалақ болыр. Оны тортқа болғана ұрба болған дүйкөне болғанда. Ол ең мұнық ұлам мүхемінсі. Оны бұл... Мұны тоңыруққа әп. Тұқты бұл бар. Бүйрі аға мұны қалапаңы тоңырым бұруққа әп. Ондан тағара-тағараған тіміннар мұнық тарафилдары оңырым. Сәп, неге састары. Мұнда бігеқа бұл бисквит нады болар, онында бұл тұл. Уже сливки сбивайдан алып Бұс мұнық түгірік күні. Тәсәр әнеме бұс. Атан бұғақын тұ тәсән? Атығын ба? Атылыр. Не ақыры бұғақты ақтырылдық? Ой. Мен бұла білген сағылып. Мұнық үлігеден ұлағытсып, мұнық үлікке ұрағыт. Үлікке ұрағыт. Амай бар ұстой десерт. Тоқ барына. Әп дияғат егер тоқ барына. Онтың бұл егере оғылыныр әнханағыр кендер бәйлерін түхі рақтан жұстудылары, түхі бәйлерін соқтағылары.
кинер хандар ахсарыктер. Дебелеритте. Кынан баран хамы модата ден. Төрөктөрттүнла иккен хандаганы теңге ытабаттыра. Канда иккен да теңге капырыстабатта. Нар очеретнан астаджандар. Ага. Бу биге күндү короче биге экранга эки же кирген архивыттан. Анюта, молодцы, ларевикити, хамалыристы. Чере, ага, бир слой куттубут. Бир слой урдубут, а мы ванны кондитерская мешок каламат крем мутын куттубут. Сырно-сливочный крем. Она бастығы слой бутын ванны кутабут. Сырно-сливочный крем гинен маскарпоне. Тан оронду, каймак, тан оронду геннар. Креметта, сыр креметта дед. Онтон оронду. Оны сливканы кутта. Куткенке. Жәре, манна, билеген банан кутабыз. Жәре, жәре кыргыттар манна бананнанда мана сахланы эле төгүрүптү. 3 штука бананна. София лах тасы же билегенен орулдур. Кайда курулду? Тасы манна. Турулду да. Ата хатар бар. Уру кара. Урура манна. Ураган да да. Чекта. Тасы уранис. Оголор самый хабилир булык тахтар мандын десертиги. Ага, десерттер хабилирлер. Самый хабилир торттар, медовый торт. Онна баллагана то. Смузи иген оробут. Ага. Иген силлер. Молодец. Тэхэ биле бул хомтону юм бджаллары бэбэлер никардлар гар холовар мен конфликтнай түген тэхэ баллар. Бджаллар түген нахтар, мен бара мен кинлери билерим бет боллади, оле нарази түрген байдык каями. Ону холовар хайдак бахараган юм түген боллана. Атын ныр каңлак кыргыттар. Онна баллана хайырлар. Эдеген кирем бараллар. Мен гынабын, эң гынабын инде. Да? Ага. Мал жастар. Аны бу ики слой бут барды, ха? Ага. Ики слой бут эре мела бут. Жара? Аны бу... Наа шуды күр бук күтте, көрінара? Наа красивай дар. Дар. Наа шуды күй десерт болынара. Онтан те, бу не наға керен тақы бут холобра уолаттар дағаны, эти верилақтан адяғы көстері біткендер, адын хатын хоғыстарса, эйхі холобра қайдағы. Бирги цыты, бирги спокойный хоғыз. Обязательно нық болар. Бирі хыты болар. София хыты хоғыз. Тася болла ғана болен спокойный. Оптым нұқ. Анта бұл екі слой бұдың күтті бұд. Она білей мана клубниката. Аңарда әнірі? Жәрі клубниката ұруқ қара. На, чөй болды бұлы арасықыда. Мана сағарадан мен қағатты. Жәрі, қатығын да? Рысыпытын үрлесті бейт. Көріндері бұл қайдақ күрді күрігі бұл бұтын. Мүмкін дүрем әр. Бұл бисквипет слойы ұрылуына крем күтті бұт. Ол бұл әрмәндің нәға шөйдік бұл оғылар бұт бәйлері ұл бұт бананлары. Сібір слой, онына кремнан барым бұт өдер мәнді күттін. Нәға шөй ғыттақ. Десертпытын кімден атты бұты? Кімден атты бұты? Тәсе дебітті. Соне дебітті. Наха, молодец, тәрбет. Жә, онтан капкейк оңғырлары ме олыс тұдырғу дей дегені? Аха, түрген капкейк оңғырлығы. Ол ақы, оқты түрімен танады. Ән тестетін қолыбыр қайда оңғырғын? Тестетін ары, ікі ғымыт, сақар, рызыр қылетел. Миксерді әмеймін? Барады, наха, миксерді әмеймін. Бір аднородынай масы болғырлы. Оны формаларға күтан барамын, хүбімеда, Оны крема ме, чепчекі бәді маңыздар. Оны мандық. Жәнек бәртәқай хасы капкейк оңырық құрынсыр. Кіргіттер, капкейк сегетту, білген трайфл сегетту қайтын талағады? Мана клубникаларды ойын әжіп. Жалық, ие көмілі хәтшілері беттір. Наға шөйдік, көхтәк байдық барытын орсан ехелері бет. Оның ұттан бігі
игре оглордох ичтах жекер кетер кетер бүгүн билистибит сагабыстын арас мунутун бияхада менен айынан тиен келбит жону кетер анын билден турун эхияка крачандарга жекер кеңетигер элахага яха или эени сырдыгы салахы багара халык бидете онутун ичэ жомутун рүтүн букурдук бебитин кетер илже хаджыкка керага сырдыкка угуюкка жолдох саргылах жом булан такалларга калды каден яхан рыбытын кетер бир хайдык бидете аныгыз бириге көрсөк кадер дебит онтун бияха минигестик ахан ди